Иракъера 94 бер далош кема кхаьчна Оьрсийчу аьлла хаам бина Нохчийчоьнан Ӏедалхоша. Иракъан кхелахоша набахтехь яккха яккхий хенаш йитинчу зударийн бераш ду уьш. Берашкара жоп доьхийла яц церан дайх-нанойх аьлла Кадыровс. Оцу юкъанна ГӀалгӀайчоьнан 25 шо долчу яхархочунна дуьхьал бехк-зуламан гӀуллакх долийна иза Шемарчу даишхойх дӀакхетарна. Талламчийн информацица, ши шо хьалха шен лаамехь оцу тобанах дӀа а кхетта, царна лоьралла а деш, кхача а латтош, чоьнаш цӀанъеш Ӏаш ю иза цигахь, аьлла дийцина ГӀалгӀайчуьрчу талламан комитетехь. Делахь а, Къилбаседа ХӀирийчоьнца маслаӀат хилла йийначу таксхочун Уртаева Стеллин а, зуламна бехкевечу Нохчийчуьрчу вахархочун доьзалшна юкъахь. ХӀирийчоьнан муфтис дийцарца, нохчийн муфтиято доллучу къоман цӀарах гечдар дехна цаьрга. Гергарчу хенахь йийначу зудчун хӀусаме богӀур бу куьг бехкечу гергарнаш Уртаеван байлахь дисинчу кхаа беран ахчанан барамехь гӀо а кхачош. Киеверчу Подольскан кхело листа долор ду Кринари Артуран гӀуллакх. Иза бехке во Дудаев Джовхар цӀарахчу батальонан куьйгалхочун Осмаев Адамна а, цуьнан хӀусамнанна Акуева Аминина а кӀело ярна. Бехке вийриг Нохчийчуьра орамаш долуш ву. Кху шеран аьхкенан садаӀар шайн цӀахь хир ду махкарчу берийн. ХӀинцале Сиржа-Эвларчу ламанан шовда садоӀийлехь ду 500 бер. Таханлерчу дийнахь республикехь болх беш йиъ берийн садоӀийла ю. Шелковскера «Хазахетар», Шелан кӀоштара «Светлячок» ламанан шовда, Наши-Юьртара «Ламанан беной» аьлла дийцина махкарчу къинхьегаман министралло.